أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. رب زدنا علما وارزقنا فهما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كتوفيق مجير سبحانه وتعالى chimo katika tafsiri ya Qur'ani na chimo katika suratu Sad na iye ni chigawari cha pili shikomere aya 48 chimalizo isani aya ya 45 بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مجير سبحانه وتعالى نكذكر قصة زمتم وامبري نمذكر لمتم محمد صلى الله عليه وسلم يختل العبرة تناسيك تشيرتر يختل العبرة أمبيري واذكر كومبوكا متم محمد صلى الله عليه وسلم عبادنا وتنبيت إبراهيم وإسحاق ويعقوب أو كومبوكنا أو جنقب خبر زاو أولي الأيدي wawaliko maana ni wenye nguvu. Mujir subhanahu wa ta'ala ashab alquwwati fi ta'ati katika taa mujitu wanayo nguvu wachidadharato hadire wal absari na watu wenye busara ni watu wenye ahlul basairi wal ilmi watu wenye busara watu wenye ilmu watu wenye hikma wawaliko fahamu yao ni sura waliko inna haqiqasi akhlasnahum chofanyirize khalisi hadire bikhalisatin dhikra dari chofanyirize khalisi wao wanakuondoka kumbuka akhira ay khasasnahum chofanyirize khasa bikhaslatin khalisatin kwa khalisi fanya kajide Mujir subhanahu wa ta'ala وهي تذكر الدار الآخرة kwa wanakumbuka zaidi nyumba ya akhira nyumba ya kiyama wala amalu laha kwa wanakuondoka wanafanyiriza ibada Mujir subhanahu wa ta'ala dilo wa innahum nao mitume au asichukudhukuri lilo ya mtume Muhammadi indana kituo laminal mustafaina ni karka watalila ni watana mujitu wema wa sura watalila al akhyara ma akhyari دير قرب شيزا كمجير سبحانه وتعالى أي اختارهم الله لنبوته ورسالته مجير وتليل وفني متومة وفضلهم على كثير من خلقه وفضليله إليا وينك كمخلوق ومجير سبحانه وتعالى وتليل مجير سبحانه وتعالى واذكر إسماعيل أنا أكون قبلها ذكر نبي الله إسماعيل قصة نبي الله إسماعيل نمانا نبي الله إبراهيم نمتومة وانكوله وجري سلاك ركموي ومكة نما مينا نبي الله إبراهيم ودائما يسأله واليسعى اليسعى هديل وذا الكفل نايم ذكره وكل من الأخيار أو وطي كركا ما أخيار من خيار عباد الله نكركا ويم والسورة كركا وتانا ومجيت سبحانه وتعالى أي أمر الله بذكر هؤلاء الأنبياء مجيت أمري لمتمك والذكورة متمعايا لما كان لهم من الصلاح والطاعة جساولكو ويما نوشمتع مجيت سسورة معنا نمفانو من سورة كونوكا كواونا كونوكا ونكراشو وهم من أهل الخير والطاعة والاستقامة ni watu wenye sahibi khairi ni watu wachimtia mujitu ni watu wanaomsimamuna dadhali katika dini ya mujitu subhanahu wa ta'ala hadha dhikrun ay hadha alquran ay qur'ani ama lamna ambi tafsiri hiyo khissa za mitume au ni mauidha ni dhikri ama hadha alquran ama qur'ani tadhkirun wa idhatun ni wano na ni mawaidha yakhtosha dile Mujir subhanahu wa ta'ala wa inna lilmuttaqina haqiqa wajawantu mtuyo mujitu wanayo maana watu wao yao faramila ufanyo ya rebela kurebatamo hadile la husna maabi marudu masura wa darbatilila janna ya mujitu subhanahu wa ta'ala jannati adnin مجيرش وذكر لما كافيري وذكر لي قموزامبل جساو هالشيء ليس وذكر watu wema hadire watu muttaqin au jannati adnin وتختلوا كرك جنة يا دائما ويسترهوه ni daima mufattahatan
ay abwabuha mufattahatan lahu, milango yake wafungulila bila kutaja kubiga kwao na kulinda na kunini, wafungulila lahum alabwaba, milango wafungulila yako wazi Mujiri subhanahu wa ta'ala watayarishirize maana jeza ya watu wema ni janna raha na istirahu ya daima mujitu wakirimile katika neema nyingi hastindikiliba muttakiina mujitu kisifa yo janna watakulimela jisi fiha katika hiyo janna yad'una fiha watakuvila yao wanasulo bifakihatin kathiratin matunda لم نكلمونا هديره وشراب نازنوم ماي اوكي خمري iziwa yao wanasula tukuvila kapapo watakhpoa ningi katika janna ay yatlubuna ma yashauna min alfawakihi wal ashribati zakuna na matunda lamna kalamuna watakuvilo na watakuondoko watakhpoa watu jannani wa indahum mujitu wapele nao watu jannani au wabli wao qasiratu tarfi awaje wagawishizo mato yao tarfi ito yao wagawishize humnangala mublive tu mpenda mublive tu maana yao hural aini atrabun nanko wote wao ni hirimu somo mzele mujihaba mojisi wote hirimu wasura wala matoye hampelekeni mubli mingine mara duniani mtu mukena yo mubliwe kila chintu mara mnampenda mubli mingine mara mnangala uje mara namtamana uje mara jisina awa mahura al-aini itakuwa namtamana mubliwe tu matoye mchishile mnangala oyo mubliwe tu na atrabun tena awo miaka yao yote sawa 33 ni hirimu utakpoa watu jannani wabli wao هذا مجيء سبحانه وتعالى ديره أي هذا النعيم نعمة إذ ذكر ليلا ما توعدون زان نختلو بلني هدير اليوم الحساب كسكويا قيامة وعد الله به المتقين مجيتو تلي بلني ولا مجيتو هفون دي بلني وتك استراحة وتخبوا وكي وجناني نعمة راحة تكون كفة تكون مرض تكون ذيخ تكون كربة تكون دب زت وجناني وتكوا وانا كستراحة نجزة يا وانتو مؤمن يمتعلو مجيتو إن حقيقة هذا لرزقنا ديو رزق زيتو زدائما هستندكيري ما له من نفاد سوى با زاختندكيلا زوكو ماليزا معناه ما عندكم ينفد يعني نايوته ماليزا لكن هذا رزقنا نعمة إذا جنة دي رزق زيتو زاستندربت اللي وتويما ما له من نفاد فزنبك وآيو تكون ركا استختندكيلا ورستكم مرا لا ينفد أبدا هسبنغولي هستندكيلا استووي همبلو يسو وقتيبه ولا إيجي مجي سبحانه وتعالى قد هذا معنين جزة يا وانتو مؤمني وإن للطاغين نوانتو وبوتيفو مكافري لشر مآب ونشر يمرود فلهم أسوأ المرجع ونمرود موفو هذا أي يا عمي ودربشي زمي وانتو متقين أنا كلا شيء لكن وإن للطاغين وانتو وبوتيفو مكافري مشركي لشر مآب ونمرود موفو ودربتي ليلة مجرد كيشيريزا والعياذ بالله هي نخسيفة ستين يا ودربتي ليلة جهنم ودربتي ليلة جهنم يصلونها وتكينجل فبئس المهاد matulu mararo maovu ni jahannamu yadkhuluna jahannama yu'adhabuna fiha watakiingia katika jahannamu watakuadhibuwa hadire hadha maanaye watakambilowa falyadhuquhu wanaondoke wanaonde hadire hamimun mayanaktukutu chisulakuna watakbowa wa ghassaqun na mazi na masila ya watu wa muloni ndiyo chakuna chao watu wa adhabuni aliyadhu billah katika adhabu izo mujiri subhanahu wa ta'ala tukuadhibu wa akharu na adhabu zingine ziko min shaklihi mfanowe azwajun hadire nau'i ka nau'i lam nakalamuna adhabu mujitu wa darbatilu anwa'un ukhra min al'adhabi نوعي لم نكلمون زيكو زعذاب أي ألوان كثيرة من العذاب اللون نينجي زيكو زعذاب زاوتك عذبو هذا فوج مقتحم هذا أوى فوج جماعة مقتحم
hadire wanakingira pamo nao maakum awaje mikulu na zihaba, maana awa nao saba waresela wanakuambira awa la marhaban bikum, takuwegesho rero kinu au wakulu kuambira zihaba rero takuwegesho kinu hapa kegesho hapa, innahum haqiqa wo salu nari hadire watakingira muloni wataktilua, maana au wakulu wa mukarka mulo zihaba nazo chitru wan sio abudirowo takuambira la marhaban bikum, takuwegesho kama tajanana kigesho na kistero hapa ni mibigo tu na adhabu karka adhabu ay yatakhasamu ahlu nari watakudirana watamuloni wala yanfa'u ba'dhum ba'dan wala huwa khadiri kumifaun diven potezo diven ambiro mijisi kenda kuabudu misalamu ndio sawa ndio kufanya jisi khurashize sio itakifani mambire si wote bachimo karka adhabu qalu adire wakulu watakuhada bal antum balni la marhaban bikum, takuwegesho kinu watakwambia wakulu antum dini qaddamtumuhu lana nchipisirizosi mbele ukufri nchichambiro na wazihaba watakwambia wakulu dini nchikufurishirizo nchiposi ukufri fabisa alqararu maturo mawovu ni mulo wa mujitu subhanahu wa ta'ala. Isa tena hadire qalu watakuhada rabbana ewe mojayitu man qaddama lana hadha muntu shpisirizosi mbele ukufri shpotezo chiretelelosi hadha fazidhu adhaban mojab zidire adhabu dhifan minan nari upanzanyirize adhabu ilo adhabu karkamulo mujir subhanahu wa ta'ala dire waqalu shimaliza nanko makafiri au wachiwa darau masahaba masakini wa sahaba kama china Mus'ab sidina Mus'ab sidina Salman al-Farisi china sidina Bilali na Ammar bin Yasir chotosho kwa aone wapotevu tu chotosho wanao takenda muloni chokwa mera muloni mbo wakopita chino kuona ba watakwado waqalu watakuhada malana mbo jisai si la nara tachina kuona rijalan wantu wabli kunna na'udduhum min al-ashrari sishi wasabato karka wantu masharria wantu masakini awo na masahaba awo madhaifu wantu muumini basi shcho terezo katika dunia ambao tunachina kuona ba kanu yahtaqiruna almu'minina wacho darawa wayasifunahum bisu'i wachisifa kasifa mbovu dile fa'arifuna khata'ahum leo takiwa makosa yao yafanyizo di attakhadhnahum sikhriyan hadire chiwafanyize mibashari matezo mistihzai za sichofanywa amzaghat anhumul absaru, ama mato yao yawerersete ntawana kuona so kwao ntawamo hapa ntawamo masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam watakiwa ya'tarifuna annahum akhta'u fi ihtiqari almu'minina wataki'tarifa hapo kwa wagafile kwa wanakuondoka kwa wachiwa darava masahaba mtume sallallahu alaihi wasallam hadi inna dhalika inna haqiqa dhalika iyo la haqqun haqqiba dire takhasumu ahli nari wantu muloni kwa wana kulana wo kawo wanashakabana kullamu nabrapiza menziwe kullamu namrombera menziwe adhabu zida menziwe inna hadha takhasumu baina ahli nari haqqun waqi'un haqqiba itakondoka itakhturuka mujid subhanahu wa ta'ala kishkhubura siku ya kiyama itakhturuka jisio hadire qul wa ambile mtume inna ma haqiqa yingine si ana mundhirun mini divitu ni lekin digira kwa watu wema watakingia janani waovu watakina muloni wama min ilahin taku ilahi kuabudiloka haqi karkakoni illa Allah illa ni mujitu alwahidu peke misalamu yani kuabudu ayote hivijiru alwahidu peke hadi alqaharu huqahiru watanawe na mauti moidairani takhburbusho izimaye ni mujitu ijahazini umutukhuzamisho chintu yawe takhadurufanya taku ukosu ya bishukazo takhutaruhu ni mujitu alqahar qahiru ibadai na mauti pisu ya naksulu bila mtu ya mtu hadire rabbus samawati ndiye mujitu rabbi askuzimu sabaze wal ardi nanti sabaze wama bainahuma nazimu baina kuzimu nanti sabaze zote zake al azizu ndiye mshindi takukhadru bishina mujitu al ghaffar min yakhsamiha madhambi wa yakuruda kake ndiye mujitu takuondoko samihu hadire qul wa ambila mtume sallallahu alaihi wasallam ambile
huwa nabaun adhimun, huwa yo ay hadha alquranu qur'ani iyi nabaun itukile khabari adhimun kuru, maana itukile khabari yakhfufuranowa khabari ya tauhidi ama khabaru lbathi watauhidu amrun adhimun, ama tauhidi iyi kwahido mujitu yepeke ni amri kulu hadire. Antum anhu, antum ni makafiri, anhu nayo qur'ani iyo na tauhidi mu'ridunan pelemongo nize, ay anna almushrikina yu'riduna, wantu mushriki wanakhpa mongo wanakiza an hadha alhaqi, na haqi ya mtume ilo nayo qur'ani tauhidi kuabudu mujitu yepeke ini halali ini zote wanakiza, wala yakbalunahu wanakhira. Ma kana li, haikuwa mi kuwami nayo min ilmin ilmu bilmalai la'ala, waje wa kukuzimu malaika, idh yakhtasimuna mudawa chidirano nabiyullahi muda mujitu mambilo na sula kumba ma khalifa karkanti mambili kasana kuleto watakuondoka takhtawanyana mazi jisa majina tawanyeno kila chintu muda malaika katika wachi ije isa mujitu na kuondoka takhubura khisa za nabiyullahi Adam na jisaye munziro isayo faramilo malaika kumsujudira mtume sallallahu alaihi wasallam ambila ma kana li miskuwa nayo min ilmin bilmalai la'ala yashuruko oko sinao ilmu yamini wishiza na mujitu idh yakhtasibuna mudawa chidirano katika ao yubayinu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam na kubayina annahu la ya'lamu akhbar al-ghaibi is ghaibu illa biwahyi Allah, illa mujitu kumiwisha wahyi ka mujitu. In yuha ilayya ay ma yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubinun, mi in yuha illa mi wahyi lowa ay ma ukhbirtu bi akhbari al-ghaibi illa biwahyi Allah, dile اسكو خبرو إذ علم زغيب زوت إلا كوحي ومجيت إن يوحى إلي إلا ميشكل زو وحي تو كمجيت إلا أنما أنا نذير من يدغي مبين كن بيني له هدير. ومهمتي الإنذار والبلاغ، مهم ومن يكون كن كوميزا لكن دغي لكن بوانو إذا مجيت كتشيريزا قصة نبي الله آدم نجساية أنو شروع مداي منزلهم إذ قال واذكركم بك إذ وقت قال مدمجيت هدير ربك للملائكة وأمر ملائكة إني خالق بشرا من منبا ما دم من طين كأورونغو نمونبو خليفة نميرو مجير سبحانه وتعالى نكش خبورة جسائم واركم مزلو آدمو كم تانغا چماليزا مبير فإذا سويته چمفنيا سوا كاملي ونفخت فيه من روحي شنفوزيلا يروحويا معناه إيوني تشريف روح مجير سبحانه وتعالى نبي الله جبريل كان نفوزيلا إيوني تشريف نسبة اللي روحوية فقعوا له ساجدين ونركاني بربكاني سجود ليني ولا سو سجود كوكواتي تنتي كشكيزا تشاونتي تشريفا له مجيت وفرميلتو هديره فسجد الملائكة كلهم أجمعون ملائكة فسجد سجود الملائكة ملائكة وطي سجود آدم كلهم أجمعون واتباعوا معناه يكم شريفة سوى عبادة سجود لون إلا مجيت يبيك هو عبد لون إلا إبليس ndio ize istakbara fanyize kibri fanyizo wakana min alkafirin waliko katika makafiri katika ilmu yake mene mujitu iwile kwa hiyo katika makafiri. Qala ya iblisu mujitu shahada chimambile iblisi ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya, ma mana'aka ni ikhurebelo iblisi an tasjuda kuondoka kumsujudira lima khalaqtu biyadayya yami nunzilo kamkono maana ka qudraya nunzilo astakbarta fanyize kibriso we am kunta min alalina ama wele karka wakulu maana yubayinu Allah butlana udhri iblisa udhribe فقد منعه الكبر من الطاعة مربلوية كونوكا سجودان كبري فنيزو كونوكا ممتع مجير سبحانه وتعالى ما بيركركا وكل معناه فنيزو كبري إيزو سيزين اختمولا كبري زي حسد زي نتشوكي زاكي قال أنا خير منه قال هدير إبليسي أنا خير منه مني خيري كل كوي ويا آدم سجوديري خلقتني من نار موجب ننزلي مكاملو وخلقته من طين يمنزلك أولونغتو
dini khairi kasani kuondoka kwa amina na msujudira dhanna mbovu. Qala mujitu chimambila fakhruj minha lawa, walikuwa yeshela chuabudira malaika abuda shifanya ibada na malaika. Fakhruj minha lawa fa innaka rajimun, weni mtu burushiza na rahma za mujitu subhanahu wa ta'ala kasababu ya kibrizo na maasi yayo. Wa inna alayka la'nati, wa inna haqiqa alayka idhuku la'nati, nazo la'na za ila yawmiddin, mpaka siku ya kiyama nastakhinenda takpata mulo nadire mpaka kiyama taina ba minsho maana ila anazibujitu kako. Qala basi chimnomba mujitu iblisi, qala rabbi ewe moja fa anzirni, nrinda nratami ila yawmi yub'athuna, mpaka wantu mudawa takfufulowa. mujitu subhanahu wa ta'ala maana أي طلب إبليس الإمهال إلى يوم البعث ليواصل إغواء بني آدم, kuwayeturubire kulatoa mpaka akhiri muda takfufurano waji saikh patakineza kupoteza wana Adam kwa katika amulo, kwa sababu mujitu subhanahu wa ta'ala pela ambina mpaka mhanda ya kanda chibigo watu wote chifa, kullu man alaiha fan, wote takuwa wafire pela mpaka hapo. Qala mujitu chimambe fa innaka minal mundharina, mujitu mpele mambire takulindrowa ay ajabahu Allahu biimhalihi, kwa kumpa muda ila waqtin ma'lumin, waqti ma'lumu, hikmatan, hikma kake mujitu, wabtilaan lilibadi, na nimtihani kawantu wakambilwa maabudile mujitu na shetani uko napata mrashanani, nimtihani. Ila yaumi alwaqti alma'lumi, pela takulindrowa ila yaumi mpaka waqti alma'lumi, ma'lumu laysa liiblisa alkhulud, hanaku aita kuwara daima, bal lahu waqtun mahdudun inda Allah, na waqti mahdudi naye takumaliza naye. Qala baada ya ikhpo wajisiyo isatena takabura, fa bi'izzatika, nakhurapira izzi yako moja, la aghwiyannahum ajma'ina, minami wote takupoteza tukufanya wanamuloni, illa ibadaka, illa watana wa minhumul mukhlasina, awaje wafanyuka ikhlasi kasabe watu muumini au siwapatirita kha hadire. Qala basi mujitu wabikassa isa iblisi bi falhaqu, hadire kassa jawabu ya haqi, walhaqa aqulu, na haqi tena na kuhadomi hadire ntamu bashaka nahtana balanisi la amla anna, nami takwayeza jahannamu minka, na we wa mimman tabi'aka, na mutakuondoko khurashawe tahanrashimi na mitumea takuwatira katika jahannamu, minhum ajma'ina, wote wao watakuwa khurashowe takuwatira katika jahannamu, wal iyadhu billah. Kila mtu tamrashu iblisi katika ukufri na maasiya takuwa nao ifungu katika adhabu mujitu subhanahu wa ta'ala. Qul, mtume sallallahu alayhi wasallam bila ambile, ma as'alukum alayhi, mi sina kin su'alata kin komeza dini, min ajrin ijara kabure, mina kin komezo, wama ana waraskuwa mi minal mutakallifina, kuwa mina kuondoka nakhshakaba, sinakhshakaba mi almutakawilina alqur'ana min tilqa'i nafsi, kwa ama kwetaka chitacha tu qur'ani skuwa jisiyo mi. In huwa ay ma huwa iyo qur'ani intaikuwa illa dhikrun, illa ni maw'idha ya mtu kuondoka tadabburila, kuwa ina kurasha haki na kuona batili na kiona, kwa ina keepuka na kurasha haki, halali na kuona na kurasha haramu na kuona keepuka, sura na kuona, kwa ina kurasha mbovu na kuona na keepuka. In huwa taikuwa yoma Qur'ani ay ma huwa illa dhikrun, illa ni maw'idha lil'alamin, ulongofu lil'alamin, li jami'i al-khalqi, makhluq wote Qur'ani ni ulongofu kakao maw'idha. Wala ta'lamunna, ntakiwa naba'ahu ba'da hinin, ay sidqa al-Qur'ani, kwa Qur'ani ibaramile lilla ntayikhshakaba khabari zakaka lilla zwalimo ntakiwa. Wa wa'da Allahi ba'da muddatin, nabalani mujitu ba'da ya muddatu lindani ntakiwa. Wadhalika yawma al-qiyamati, siku ya qiyama, ba'da hinin, ba'da ya wakati tulindani ntakiwa kwa Qur'ani na mtume kwa wachi barama lilla, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam takuleta kachitache. شمنهم بمجير سبحانه وتعالى نشفانيا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا انفعنا بما علمتنا، ربي علمنا الذي ينفعنا، ربي زدنا علما. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا. اللهم اجعله حجة لنا لا علينا.
اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل أطراف النهار أبدا ما أبقيتنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.